Komo mama, pa mi ta hopi importante pa mi outo ta unu mas safe posibel. Pero esei no ta nifiká ku no por ta sexy tambe. Ku mi MG ZS Crossover mi tin mas di loke mi mester. Ku su motor 1.5, engine immobilizer, push start button, led lights, su panoramic sunroof ta laga mi sinti mi sexy, classy i su 17 inch mag rims ta dun'é un toke sportief. E ta super espasioso, sea ta pa hiba mi yu na skol, training òf un dia ku famia na laman, mi por konta ku mi MG ZS Crossover pa tur okashon. Un outo safe na un prijs super atraktivo. Bel 462 7444 òf mail nos na sales@starcuracao.com. Ku mi MG ZS mi tin mas di loke mi mester. Un felis anochi y bon bini den otro edicion di Noti X Estelar awe djarason ocho di februari binti 23. Mi nomber ta Jeltely Doran y laga nos pasa pa e titularnan di awenochi. Colegio Supervision Financiero tin un presidente nobo. Bataya huridico entre grupo Parman International di Hong-Sang Ansari y Banco Central. Presidente di sindicato Sitec a expresa con contento nan ta cu nan lucha di basta aña a bira realidad. Homber libanes di 37 aña asesina pa su empleado a keda identifica. Un bia mas nos ta gradisí bo pa bo sintonia. Danki di ta sigui nos for di kualke plataforma di Extra ku bo ta sigui nos for di dje. Nos ta pasa p'e promé informe di awenochi. Kolegio Supervishon Finansiero tin un presidente nobo. Señora Lideweije Ongering a duna su promé rueda di prensa awe tardi komo presidente di e kolegio. Un di e puntonan di preokupashon pa e presidente ta ku diferente reforma ta nesesario pa dominá subida di gastu riba tereno di kuido. El a menshoná spesífikamente gastunan hopi haltu di remedi. Iets wat heel zorgelijk is. En wij vinden dat er echt ook heel veel mogelijkheden zijn om wel besparingen op die zorg te realiseren. En dan noem ik ook met name het toch beter kijken naar het geneesmiddelenverbruik. Het overstappen van de specifieke geneesmiddelen naar de generieke geneesmiddelen. Dat kan dat proces van substitutie kan echt worden versneld. En er is ook de maatregel van de versmalling van het pakket om simpele geneesmiddelen over de counter uit het pakket te halen en direct te laten bekostigen. Zoals de paracetamol en dat soort van maatregelen. En wij denken ook dat daar daadwerkelijk veel besparingen mee gehaald kunnen worden, omdat dan die receptregel die in het verzekeringssysteem over die recepten wordt geheven, niet meer nodig is. Dus dat zijn echt eigenlijk toch redelijk eenvoudige maatregelen die ook snel getroffen kunnen worden. En het is zo jammer dat dat in de uitvoering zo lang op zich laat wachten. Segun presidente nobo di Kolegio Supervishon Finansiero, preokupashon tokante situashon finansiero di Curaçao Medical Center ta hopi grandi. Durante rueda di prensa di e kolegio, el a enfatisá ku mester bin solushon pa e situashon na CMC riba término kòrtiku. Over. Wat je eigenlijk ziet is dat de financiële lasten bij het CMC vanaf de bouw al heel erg groot zijn. Dus er hangt als het ware een soort molensteen om de nek van het CMC, wat van jaar op jaar wordt meegenomen. En dat probleem moet echt worden opgelost, want dat gaat niet vanzelf verdwijnen. En we zien dat het cumulatieve tekort bij het CMC echt nu al 212 miljoen guldens bedraagt. En dat betekent uiteindelijk dat de continuïteit van de zorg in het geding kan komen. Men kan geen investeringen doen in vervangingen, men kan geen onderhoud doen aan de medische apparatuur en de instrumenten, wat natuurlijk toch heel erg nodig is. En dat verlies loopt elk jaar, zolang er niks gebeurt, op met 50 miljoen per jaar. En dat is toch wel echt een heel omvangrijk bedrag. En je ziet dat er ook niet wordt afgeleend op de lening van het land aan het CMC. En dat is dan ook een direct risico voor de begroting van het land. En natuurlijk wordt er dan naar gekeken. Hè, er is de instelling van de regiegroep, sanering CMC-entiteiten. Dat is een positieve ontwikkeling. En ik zie ook dat de regering wel de ernst van de problematiek onderkent. Maar het echt ook daadwerkelijk komen met concrete oplossingen, daar ontbreekt het nog aan. En wij denken dat die impasse rond het ziekenhuis echt doorbroken moet worden en dat ook de risico's die daarmee samenhangen zichtbaar op de begroting in beeld moeten worden gebracht. En ons advies aan de regering is dan ook om een voorziening voor die risico's bij het CMC, van die lening op te nemen in de begroting. En wij denken dat daar nu ook de mogelijkheden voor zijn, gelet op het feit dat die begroting er zoveel gunstiger uitziet. E bataya hurídiko entre grupo Parman International di Honsang Ansari i Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten tokante Ennia a haña un kapítulo nobo. Eks direktor di Ennia Group, Abdallah Andurs, awe mainta a entregá un claim na Reino Hulandes pa un montante di 130 mion dòler merikano. Kolega Oscar van Dam tin e detayenan. Abogado Rutzel Martha di Lindenborg Counselors at Law, situá na London, awe mainta a manda un komunikado di prensa. Den e komunikado ta bisa ku eks direktor na Ennia Group, Abdallah Androuis, awe a entregá un claim na Reino Hulandes pa un montante di 130 mion dòler merikano. Manera ta konosí, resientemente Banko Sentral i Ennia Carib Holding a gana un huisio sivil den promé instante kontra eks direktornan na e kompania. Despues a surgi dos claim internashonal pa daño perhuisio. E promé claim ta di abogado Nina Ansari ku un suma di kasi 1000 mion dòler i awor Abdallah Adrois a entamá un proseso di 130 mion dòler. E keho di Nina Ansari kontra Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten ta pa supuesto ekspropiashon ilegal di interesnan den e kompania Parman International BV, kual ta un kompania establesé na Kòrsou pero ku invershonistanan merikano. E gran magnate Husang Ansari ta doño di Parman International. Kaso di e asesinato ku a tuma lugá dia 29 di sèptèmber 2022 den Pampanostraat na Marie Pampun a keda tratá ayera pro forma den Korte Penal di Promé Instansia. Kolega Iva Koran, reportero hudisial, tin e detayenan. Awe kaso di asesinato ku a tuma lugá dia 29 di sèptèmber 2022 den Pampanostraat na Marie Pampun a keda tratá den pro forma den Korte di Promé Instansia. E akusado Adrian Lawrence di 24 aña ta keda akusá di asesiná e víktima Nathaniel Joel Pastor di 27 aña ku vários tiru. Su ko-akusado Jay Laurent den promé instante tambe a keda sospechá di ta involukrá den asesinato, pero awe fiskal a bisa ku no tin sufisiente prueba di esaki i p'esei ta kita e akusashon aki fo'i riba mesa i ta akusá Laurent solamente pa poseshon di arma di kandela. Tabata djaweps 29 di sèptèmber 2022 den oranan di atardi ku sentral di polis a risibí notifikashon ku den Pampanostraat tin un hòmber drumí riba su lomba i no ta duna reakshon. A dirigí unidat polisial na e sitio ku a topa un hòmber drumí abou ku diferente perforashon di bala na su kurpa. Polis a haña i konfiská un kantidat di huls na e sitio. Dòkter di polis ku a presentá a konstatá morto di e víktima Pastor. Durante e investigashon, polis a tuma nota di e imágennan di kámara kaminda por a mira e number di e outo i e personanan ku tabata na e sitio di asesinato. Banda di esaki tabata tin un testigu ku tabata pará pafó ku tambe a tuma nota di e vehíkulo ku a yega pa despues kometé e asesinato. Kaso di e akusado Lauren, akusá pa poseshon di arma a keda posponé pa dia 17 di febrüari binidero, miéntras ku e kaso di akusado ku lo mester a tira e víktima lo keda tratá dia 21 di aprel próksimo. Tur esakinan mañan den bo matutino Extra. Kontinuando riba un nota mas positivo, Darius Leo Plantijn, presidente di sindikato Sitek, a ekspresá kon kontentu nan ta ku nan lucha di basta aña a bira realidat na momento ku ayera minister di Enseñansa señor Sithree van Heydoorn a publiká e ministeriële regeling ku ta regla promoshon di dosente A pa B i B pa C. Kon kontentu nos di Sitek ta awe. Anto sigur kon kontentu ami ta ku mi por presensiá e anunsio aki disfrutando di bon salú despues di loke a pasa mi. Mi ta hopi hopi kontentu. Mi ta yama bon biní tambe na Frank Kirindongo ku tambe a pasa den un situashon di malesa hopi ferfelu ku tei awe spesial tambe pa skucha e anunsio aki. Loke boso ta bai tende ta un akuerdo entre gobièrnu di Kòrsou, minister di enseñansa i Sitek. Sitek i gobièrnu di Kòrsou, minister di enseñansa. Niun otro mas. E dos sosionan aki, nos dos a firma e dokumento aki na 2016 i si mester pone preshon òf òf kambia asuntunan di e dokumento aki, ta sea minister di enseñansa ku su ministerio, gobièrnu di Kòrsou òf Sitek por hasi kambio òf pone preshon. Niun hende otro mas na Kòrsou. Despues di a duna un splikashon di e komplikashon di e akuerdo lográ pa dosentenan A pa B i B pa C i e inkietut ku a reina riba e aspekto di Ministeriële Regeling di Tijdelijke Werking, Minister Sithree van Heydoorn a enfatisá ku regeling di tijdelijke werking ta na benefisio di dosentenan. Dikon un Ministeriële Regeling di Tijdelijke Werking, manera mi a bisa, Pa nos no laga bosnan komo dosentenan sigui warda sinku òf seis luna mas e trayekto ku LBH mester kana, anto ora ei ta p'esei nos a bin ku esaki di tijdelijke werking, pa asina tòg e pagonan por tuma lugá, anto miéntras ku e LBH ta kana, di e LBH drenta na vigor, esaki ta terminá e ora ei. Un otro motibu tambe ku nos a pidi pa e ta un van tijdelijke werking, pasobra bo no ta kambia di funshon pa bo kara bunita òf pasobra bo tin tantu aña ta traha. Tur kaminda ku bo ta traha i ta meskos ku e muchanan ku bo san ta duna lès, nan ta bai over pasobra nan a presta, nan a saka sifranan bon. Den bo san kaso Tambe bo san tin ku presta pa bo por wòrdu bevòrder, manera nan ta bisa, di A bai B. Dus bo mester tin bon evaluashon, bo bo mester haña tarea èkstra, etsetera, etsetera, pa bo por wòrdu bevòrder. Dus e pensamentu ku mi tambe tabata tin, asina bo traha sinku aña bo ta bira B, no, no ta bèrdat. Bo mester tin bo evaluashonnan bon, bo tareanan tambe nan mester a oumentá nan. Meskos tambe ta pasa pa e parti di B bai C. Pero kiko mi a bisa e ora ei? Mi di no. Den e ministeriële regeling aki di tijdelijke werking nos ta pone ku un ratu nos ta wanta ku e kondishonnan ei. Pasobra e nan a wara asina tantu aña ku nos no por bai awor ki mi no sa kuantu di bosan tin un evaluashon mes, kuasi evaluashon di bosan si òf no. Pero ta bai yega si na momento ku nos bin ku LBHAM si ku e kondishonnan ei ta bai konta na e momento ei ku bo mester kumpli ku sierto kondishonnan pa bo por wòrdu bevòrder. Pero awor aki, mi a bisa diesocho aña wardando, no ta hustu pa nos bai drenta un diskushon, pa nos bai drenta un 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 periodo atrobe kaminda tin spanning entre di nos, pasobra abo ta bisa e bandanan, no, nunka nan a evaluá mi, nan bisa mi nunka mi ta mas trabou, mi di no, ban laga e parti di sinku aña konta awor aki, Anto e ora ei tur hende ku ta kumpli ku e sinku aña ta pasa over, pero na momento atrobe ku e LBHM drenta na vigor, e ora ei sí e kondishonnan ei ta konta pa bo por pasa bai. E parti ei vooral ta komprendibel pa esunnan ku ta kritiká ku e ta tijdelijke werking, e tijdelijke werking ei ta juist den bosnan benefisio. Cambiando di tema, di acuerdo cu vocero di Cuerpo Policial Maurits Rosalina, pa cu Carnaval nan ta preparando pa opera den un staf GBO cual ta wordo instala pa hefe di cuerpo na momentonan di eventonan grandi. Di parti di Cuerpo Policial nos ta preparando debidamente pa e marchanan di Carnaval cu ta acercando. Mi tin cu bisa cu nos ta opera e dia ey den un staf GBO. Esaki ta para pa un staf grootschalig bijzondere optreden. E staf aki ta wordo instala door di hefe di cuerpo na momento cu nos tin eventonan hopi grandi cu nos tin cu atende cune. Anto e staf ta encarga cu preparacion pero tambe cu e. Leiding riba e dia di karnaval i tambe nazorg konhuntamente ku tur partner ku ta enbolbí den e evento di karnaval aki. Esaki ta un di e tareanan di e staf GBO. E ta wòrdu instalá lunasnan promé ku karnaval, kaminda ku entre otro for di ora aña habri nos ta kuminsá wak ta kuantu personal nos tin mester pa por garantisá órden públiko i siguridat pa tur hende ku ta bin wak karnaval pero tambe tur hende ku ta partisipá den karnaval. Anto pa loke ta trata e asuntu di personal, nos ta atendé internamente pero tambe konhuntamente ku nos partnernan di entre otro Curmel pero tambe VKC pa nos garantisá ku nos tin sufisiente hende pa por mantené órden públiko. Nos no ta spar ningun energia pa por garantisá órden públiko i tambe siguridat di kada hende ku ta partisipá den e marcha, pero tambe e públiko ku ta pará kantu di kaminda. Mi tin ku bisa, nos a hasi nos nos huiswerk di tal forma ku nos tin esaki bou di kontròl. E bida ku ta sigui normal banda di karnaval ta un reto pa kuerpo polisial, segun Rosalina. Esei ta nos komo kuerpo su reto, banda di karnaval e bida ta sigui normal. Ke men nos tin ku sigui duna nos servisio, nos tin ku sigui duna asistensia na kada suidadano ku mester di asistensia polisial. Anto pa loke ta trata karnaval mi tin ku bisa un di e kampañanan ku a wòrdu lansá konhuntamente ku Ministerio Públiko ta netamente e kampaña Aktua Robes Sintié Un Bes. Anto esaki ta enserá ku si bo no ta komportá bo, bo no ta sigui òrdu di polis, bo ta kore vehíkulonan sin hèlm, bo ta kore vehíkulonan ku papelnan no ta na òrdu, bo ta bringa durante karnaval, bo ta Konsumí alkohòl di mas durante karnaval òf otro supstanshanan prohibí, tene kuenta ku bo ta wòrdu detené, bo ta wòrdu presentá dilanti fiskal ousiliar, anto hustamente e kampaña ta pa bo sintié un bes. Ke men e butnan ku Ministerio Públiko a stipulá pa loke ta trata e infrakshonnan aki, mi tin ku bisa ta konsiderabel. Por lo general e komportashon di públiko tabata hopi bon te na e momentonan aki, anto hustamente pa esei nos tin e kampaña pa konsientisá kada suidadano pa nan komportá mas mihó ku ta posibel. Anto si bo komportá bon, anto yari nos tur por disfrutá di un karnaval ku hopi alegria, ku hopi entusiasmo, anto ku tur hende por regresá nan kas bèk safe. Pa mas informashon por sigui e rueda di prensa mañan mainta entre otro riba nos página aki mes. I awe ta Dia Nashonal di nos idioma materno Papiamentu. Awe Dia Nashonal di nos idioma materno Papiamentu, Parlamento i Gobièrnu di Kòrsou a konmemorá Modesto Chano Margaretha kende ta e promé ku a papia Papiamentu den Konseho Insular dia ocho di febrüari 1958 i a risibí sosten pa esaki. Durante e mainta aki, na Morada Santa Bottelier, Minister enkargá ku Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, Sithree van Heydoorn i tambe Presidente di Parlamento Charetti America Francisca a hiba palabra despues di e parti ofisial kaminda a pone krans. Tambe tabatin algun persona mas ku a hiba palabra, obra teatral i tambe grupo di baile. Kaso di ladronisia di piesa for di un vehíkulo ta kontinuá i hòmber libanes di 37 aña asesiná pa su empleado a keda identifiká. Un biaha mas outoridatnan a haña nan ta atendé ku un kaso di ladronisia di piesa for di un vehíkulo. Ta trata di un kaso ku a tuma lugá awe mardugá den área di Otrabanda. Personanan ku ta trafiká den e área a pasa i tuma nota di un vehíkulo ku tabata riba un par di blòk i e tabata falta tur kuater tayer. Mesora a pone outoridatnan na altura. Na momento ku nan a presentá na e sitio, a konstatá ku ta trata di un vehíkulo di un persona ku ta kedando den un apartamento den serkania. Remarkabel ta ku den pasado nan a yega di kita piesa for di un otro vehíkulo stashoná na e mesun sitio. Polisnan a tuma keho i ta kontinuá ku e investigashonnan. Relashoná ku e kaso di asesinato ku a tuma lugá ayera riba Kaskoraweg, polisnan a identifiká e víktima. Ta trata di e hòmber víktima Ehab Abdul Baki, nasé na Libanon, dia 17 di novèmber 1985. E víktima a keda asesiná pa su empleado, e hòmber venezolano di 30 aña di edat. E sospechoso a keda detené na su kas den área di Fuik relashoná ku e kaso di asesinato aki i tambe pa violashon lei di arma di kandela. E mes a indiká na polisnan na unda e ta pa asina por entregá su mes despues ku el a yama sentral di polis via telefòn. Despues ku e sospechoso a lòs tirunan redirigí riba su doño di trabou, e kurpa sin bida a keda bentá den un stul den ofisina. Aparentemente e sospechoso tabatin e arma den su vehíkulo kaba. Investigashon den e kaso aki ta kontinuá. Sirionan na Hulanda ta pidi mas atenshon pa damnifikashon di temblor na Siria. Kolega Marcozani Willems for di Hulanda ta amplia. Sirionan na Hulanda ta ekspresá preokupashon ku damnifikadonan di temblor na Turkia ta hañando tur atenshon i yudansa miéntras ku ta parse ku ta lubidando ku tin damnifikado na Siria tambe. Yudansa hulandes a sali den diferente forma pa Turkia kaba, pero no ta asina ku Hulanda a lubidá riba Siria, e minister ta bisa. Siria ta un pais den guera sivil i tin diferente sankshon oropeo kontra e gobièrnu di Bashar Assad. Esaki ta kompliká e situashon pero e no ta para den kaminda di yudansa humanitario pa Siria. Iedereen vergeet de Syrië. Wij zijn op deze moment niet kijken dat de regering niet goed of regering goed. Dan moet nu op deze moment echt helpen de mensen daar. Ik hoor alle landen over Turkije praten. Ze, ze zeggen we gaan hulp sturen aan Turkije. Maar ik hoor niks over Syrië. De nieuws over Syrië is echt vervelend. Ik ken ook een vrouw, haar zoon leeft en zij is dood. Maar ik weet niet wat ik moet zeggen. Ik vind het zo eng dat het gebeurt. Maar we kunnen eigenlijk niks aan het doen. Gewoon bieden voor onze familie die daar zijn. Ik heb ook een filmpje gezien die van een kleine kind die echt onder de grond blijft, onder de buit allemaal. En het kan niemand hem helpen. En ook zelf wat mijn vriendin heeft meegemaakt. Ze heeft mij gebeld en ze zegt, mijn ouders is dood, mijn ouders is dood. Het was eigenlijk vreselijk. Je kan niks tegen haar zeggen. En ja, alleen maar zeggen, ja, het komt goed, het komt goed, maar niks komt goed. Gobièrnu hulandes ta pone 10 mion euro disponibel pa yudansa humanitario Siria. Kolega Marcozani Willems tin mas detaye. Kadonan di temblor na Siria. Asina minister enkargá ku Komersio i Koperashon Internashonal Liesje Schrijnemacher ta duna di konosé. Shete mion euro hulandes ta bai pa Siria via Nashonnan Uní i tres mion euro via organisashonnan humanitario na Hulanda mes. Pa awor aki no ta mandando un ekipo di búskeda i reskate Siria manera a hasi pa Turkia. Esaki debí na e echo ku no tin un relashon diplomátiko ku Siria i seguridat ta keda un reto. Ademas, pa manda un ekipo hulandes Siria, mester haña un petishon di e gobièrnu di e pais i esei no ta e kaso. Pero Hulanda ta mantené relashon i komunikashon diverso ku organisashonnan humanitario na Siria i lo sigui duna asistensia humanitario, asina minister Liesje Schrijnemacher ta deklará. I di e forma akí nos ta klousurá otro edishon di NotiX Estelar pa awe djarason ocho di febrüari binti 23. Un bia mas mi nòmber ta Jeltely Doran i tabata un plaser pa informá bo awenochi i ta spera ku bo a keda debidamente informá. No lubidá ku nos tin un sita tur tur dia nuebor pa NotiX Estelar i kòrda tambe ku tur informe ku bo a skucha awe bo ta haña mañan ku Dios ke den bo matutino di Extra. Un felis anochi, chao.